Tecnologia. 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 Putain de putain de putain. Tecnologia. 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 Accident. Jimmy, let me go. Woo! Tecnologia. ¿Qué le parece esa morra? La que anda bailando sola. Видите, некурятно. ¡Ay, Miguel! ¡Miguel! ¡Hey! ¿De dónde vamos, Klaus? Mi primera chamba, me acuerdo el día que de la chamba yo me... Tecnologia. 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 Accident. O Marcelinho desenrolado, ele tá na bitoneira já. Olha lá, o Marcelinho. Opa, Marcelinho, pelo amor de Deus! Tu me fez vergonha, Marcelinho! Матрица — это система. Tecnologia. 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 Accident. Tecnologia. En ganar o morir.
Na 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 yeah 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 yeah. Jean-Claude Van Damme en Ganar o Dim! Pola, proszę dam. Plywood, take yourself a piece. Tecnologia! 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 O que é que o Lange toma? What is he doing? Oh God, I hope he's not going to lean off that. Oh! Tecnologia! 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 Accident. Jean-Claude Van Damme en Ganar o Morir. Se ve que sí le sabes, Luisito. Vamos, la verdad hay más o menos. Lo que pasa, patrón, es que... Ay, patroncito, no sé si la cayó, patrón, pero mire, chirrió. Watch your head. He's gonna hit his head. Watch your head. No, yeah. Oh boy. Tecnologia! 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 Alô? Nossa! Meu Deus do céu! Tecnologia! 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 Accident. Na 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 yeah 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 yeah. Ha ha ha!